Ah, enak, enak. Apa itu semua ke situ? Jauh, eh. Ah, bagitu. Iya, baru. Ah, bagitu. Nomor 7. 7, 7, 7. Kurang tahu ini cuma dua. Ada sepatu, eh. Kamu kasi ka kompos sudah. Kamu sikat mana, kamu sikat mana? Sana, eh. Ih. Kurang susah. Yang di belakang sana, harus jelas. Iya, ini dalam kotak itu. Jatuh. Jatuh kalau saya, jatuh kalau itu sudah ada di mana. Tiga di luar. Ih, pas. Hei. Apa nih? Mantap, eh. Lebih tenang boleh. Masih anu, Bang. Satu belek boleh kapa? Satu belek. Iya, ada rekam kan nih? Itu. Eh. Oh, musi. Ale, wi, wi, al. Bagitu, bagitu. Ah, lia, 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 lia orang. Ah, dia kas tembus bagitu. Patah, pukul. Ah, enci. Enak, eh. Bagus sih. Tai kuku. Apa? Kasih. Hai. lagi. Boleh. Ah, bagitu, bagitu. Boleh, boleh. Pero, tawa. Jual nanti ini, terakhir. Biru yang ini. Datang, apa sih, saksi nih. Nanti kita tantang. Tapi beta buka mulu. Enak, laku. Biru, tim biru. Enak. Ah, bagitu, bagitu. Seng ganteng nih, seminggu. Wih, wasit. Ah, enak, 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 enak. Kebo, kebo, kebo. Ah, bagitu, cerdong, cerdong, cerdong. Iki. Iki. Iya. Bagitu. Kalau 0-0, nanti. Nggak lewat. Ah, gagal. Lobang itu. Enak, enak. Ah, jangan, jangan. Tenang. Yang nomor 10 berapa? Malas sih. Tapi itu dia paling barani. Ini kalau Berapa ya? Orang banyak. Dua. Bagus lagi. Ini paling karas ini. Dia nonton situ. Ah, enak. Om langsung kaki. Ini pelatih. Oh, kaluar sih, kaluar sa. Ih, dia kapala sakit tu. Ada paling banyak memang aja nih. Iya, di sini. Nomor 9 bernama Reza Nugra. Oke, tapi salah. Oke, dan Bang Ibi kapal api dan sponsornya kapal api. Enak, enak, enak. Langsung ke kaki. Bagitu. Oh, lupa, lupa, lupa. Oke, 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 oke. Nah. Pertandingan selesai dengan skor akhir 0-0 dan akan dilanjutkan dengan babak penalti.